Киндер-сюрприз колясканы киэргэтии күрэҕэ Амма нэһилиэгэр ыытылынна. Кэнники кэмҥэ дьиэ кэргэн түмсүүтүн бигэргэтэр маннык айар дьоҕурга күрэх үксээтэ. Нэһилиэк дьахталларын сэбиэтэ ыыппыт тэрээһинигэр эҥин оҥоһуктар киирдилэр. Төрөппүт уонна оҕо үлэтин туһунан салгыы кэлэр сюжекка болҕойуҥ. Конкурска барыта аҕыс кэлээскэ кыттыыны ылла. Манна төрөппүттэр оҕолорун кытта кэлээскэлэрин араастаан оҥорон, киэргэтэн көрдөрдүлэр. Бары чубаатык оҥорбуттар. Кып-кыра оҕолор, даже сэттэ ыйдаах иэн оҕолор бары кэлбиттэр. Бу эдэр семьяларын кэлбиттэр аҕай, онон үөрэбит. Онно көссө даҕаны кытталлара буолар наһаа буолуо этэ. Конкурс түмүгүнэн күннүк урастыыра олоҥхотуттан Тойон Дьаҕарыма оҕо сааһа диэн оҥорон аҕалбыт Куолсаттар дьиэ кэргэн күрэх кыайыылаахтарынан таҕыстылар. Маннык тэриллибитэ үчүгэй баҕай солун, элбэх баа дьиэ кэргэн кыттыбыт, оҥостубуттар аҕай. Үчүгэй оҕолорго бырааһынньык тэриллэрэ. Кыайыппытыгар үөрэн, үлэ бөҕө үллээн оҥордохпут дии. Ис сүрэхпиттэн оҥорбуппут. Маннык оҕоҕо бэйэ бырааһынньык бэлэхтээри. Конкурстар манан түмүктэммэтилэр. Бу күн өссө араас элбэх акциялар, күрэхтэһиилэр буолан аастылар. Мин санаабынан наһаа үчүгэй бырааһынньык буолла. Сөрүүн, күннээх баҕайыҥ, ырыа бөҕөтө, оҕо бөҕөтө шарик игин. Үчүгэй бырааһынньык буолла. Мин ити бэһис кылааска кыра оскуоланы бүтэрэммин олус үөрдүм. Ол иһин аны 2015 сылга бэһис кылаас буолабыт. Күн курдук мичилийбит кырачаан оҕолор ийэлэрин-аҕаларын кытта кэлэн, оҕо сааһын бырааһынньыгар ыалдьыттаан, кимиэхэ да умнуллубат кэрэ бэлиэ түгэн буолла. Мария Иванова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.